We're Nina and Joe. We're at Silver Circle Distillery where we make Wye Valley Gin. We're going to show you a few of our favourite places around the Wye Valley. Mae Nina a Joe yn dod I Matches Deli ar y stryd fawr yn Rhyfynwy I brynu cwrw a chaws sydd wedi cynhyrchu'n lleol ac yn aml yn cael tamed i'w fwyta yn y caffi. Fferm weithio ar gyrion Rhyfynwy yw Humble by Nature lle maen nhw'n cynnal cyrsiau fel cadw gwenyn, sut I adeiladu wal gerrig sych a gofalu am eifr I ddechreuwyr. Mae plant Nina a Joe wrth eu bodde'n mynd I weld yr anifeiliaid troi bod nhw'n dau mwynhau'r byrgers hyfryd yn y caffi. Hoff dafar Nina a Joe yw'r boat-in ym Mhenallt. Ar ôl diwrnod prysur yn y ddistyllfa, bydden nhw'n ymweld â'r dafarn I fwynhau llymed ac I nofio'n un o'r nentydd cyfagos. Yn ola, dyma Nith yr Eryr, golygfan ar hyd llwybr cerdded Dyffryn Goe lle mae Nina a Joe yn mwynhau mynd am dro fin nos. Mae llwybr cerdded Dyffryn Goe yn hygyrch I bawb, gyda llwybrau byrrach a hirach yn dibynnu ar ba mor anturus rydych chi'n teimlo. The Wye Valley is a beautiful place. There's winding rivers, ancient woodland and great food and drink. We really love it here.